Isem-is Taqbaylit, tlul di temnaḍt n Leqbayel. Akken tebɣu teffeɣ neɣ tunag, ad teqqim d taqbaylit, ama deg iselsa, ama deg učči, ama di tmeslayt. Akka, Nna Ɛelǧa, neɣ d Nna Faḍma, neɣ d Nna Werdiya, truḥ la Belgique, truḥ ar Fransa, truḥ ar Marikan, truḥ ar Kanada, truḥ ar Lustṛalya, ad teqqim s tkessiwt-ines, ad teqqim s lfuḍan-ines. D azamul n teqbaylit, d la nostalgie i tt-yettaṭṭafen, d lḥenna ar taddart-is, ar yiberdan, izenqan n taddart-is, ɣer weɣrum aquran, d ifelfel, seksu, abiṣar, iniɣman, zzit uzemmur, wigi irkel d amekti n Nna Werdiya d Nna Ɛelǧa d Nna Faḍma d tlawin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Aṭas yid-sent ttidirent deg yinig, maca allaɣ-nsent mazal-it kan di tmurt, din kan i yettdewwir, leɛmer yunag, mazal-it kan di tzenqatin-nni timeẓyanin, mazal-itent di tala, mazal-itent ssirident iceṭṭiḍen am zik-nni, mazal-itent ḥekkunt ɣef waɣzen d tteryel. Akka, tulawin-nneɣ anda bɣunt ruḥent, ṭṭfent deg yidles d yiles, werǧin ad as-serrḥen. Arraw-nsent, warraw n warraw-nsent, ad lemdent tameslayt-nsent. D ayagi kan i iḥerzen tameslayt-nneɣ ass-agi teqqim. Amarezg n win d tin yeṭṭfen di tmeslayt-is, imi win iserrḥen i tmeslayt-is, am win inekren baba-s d yemma-s, win inekren laṣel-is, yenker baba-s d yemma-s. Mazal asirem d akken taqbaylit ad tekcem irkel timura.